na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Aton oras 1:58. Maupay nga kulop. Adi an aton mga balita saya na nga pangurason. LGU Paranas nagpadanggat serbisyo diretso sa 52 pamilya sa Barangay Santo Niño. Pamatian ta ang detalye sa report matikang kan Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas Report. 52 nga pamilya sa Barangay Santo Niño sa Paranas, Samar ang benepisyaryo san ginbuhat nga adlawhan barangay serbisyo diretso hatawo kundiin gindara mismo san LGU sa komunidad ang mga serbisyo. Lagip dinhi ang libre nga konsultasyon medikal ug bulong tikang sa Rural Health Unit san Paranas kaupod ang mga health advocacy activities. Ginbuhat liwat ang Solid Waste Management Program san LGU kundiin highlight ang Exchange Your Eco Bricks program. Como suporta sa selebrasyon san pista san barangay, nagdistribuer luwat ang LGU san food packages sa nga tanan nga 52 nga pamilya. Ginparigon liwat ang suporta sa edukasyon pinaagi san lakbay pabasa program nga ginpaunahan san mga teachers san DLE. Nagdistribuer liwat backpacks, school supplies, libre nga tsinelas ug nagbuhat feeding program para sa mga bata. Samtang nagbuhat naman information drives bahin sa seguridad, pasiorden ug disaster preparedness ang MDRRMO, PNP ug AFP como parte san pagparigon san kinaadman ug kaandaman san komunidad. Ginpapakita san aktibidad ang padayon nga paningkamot san LGU Paranas nga maipadangat ang mga serbisyo nga makatawo ug nabaton sa panginahanglan san kada pamilya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. BFP Calbayog City nagdumara sa fire education ngan training para sa PUMGG sa Barangay Karayman, Calbayog City. Pamatian para sa aton katapusan nga balita, pamatian ta ang detalye matikang kan Jubea Balag. Radyo Pilipinas Report. Nagdumara ang BFP Calbayog City ubos ang pagdumara ni Teresa T. Tuazon sin Public Fire Education, Fire Incident Simulation ngan Basic First Aid Training para sa mga volunteers sa People Unified Movement of Good Governance. Ginhimo ang aktibidad sa Naga Beach, Barangay Karayman, Calbayog City nga nagtutuyo sa paghatag sin importante nga kahibaro ngan praktikal na abilidad mahitungod sa fire prevention. Husto nga pagresponde sa emerhensya ngan basiko na life-saving techniques. Inaktibidad nagparig-on sa pag-andam ngan kahimtang san komunidad sa pag-atubang san sunog ngan iba pa nga emerhensya. Para sa Bagong Pilipinas, Jubea Balag, Work Immersion Students ang Calbayog City National High School. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ini ang kabugusan san atong balita para yana nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa news updates. Masunod na ang programa Juan Trabajo, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Joyce Claire King para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak